Tere, hea vaataja! Mina olen Piret Lehiste ja selles videos tutvustan sulle lähemalt Miiro veebitahvli kasutajaliidest. Täpsemalt tuleb juttu sellest, kuidas luua uut tahvlit ja kuidas olemasolevat kopeerida või kustutada, kuidas tahvlil navigeerida ning millised on veebitahvli olulisemad seaded ja tööriistad. Alustame Miiro dashboardist ehk andmelauast, mis avaneb sulle kohe pärast kontole sisse logimist. Siin näed sa vasakul ääres oma meeskondi ja siin meeskonna jaoks loodud tahvleid. Ning sul on võimalik neid lihtsasti kolme täpi alt dubleerida ehk duplicate, ümber nimetada ehk rename, jagada ehk share ja kustutada ehk delete. Uue tahvli loomiseks on sul kaks erinevat võimalust. Esiteks, kliki andmelaual sinist nuppu plus New Board ja seejärel Create Team Board, mis tähendab, et tasuta kontoga on kõik loodavad tahvlid tiimi liikmetele avalikud. Esmalt viskab rakendus sulle ette alusmallide valiku, aga selles videos me neid ei kasuta, mis tõttu sulgen selle akna ristikesest. See siin ongi Miiro tahvel oma lõputu tööpinnaga, kuhu sul on võimalik lisada erinevat sisu ning kutsuda teisi endaga koostööd tegema. Esimese asjana tasub oma tahvlile loomulikult panna nimi, näiteks tahvel. Siin samas aknas leidub muide veel üks võimalus tahvlit dubleerida või kustutada. Mina kustutan selle tahvli. Teine ja kiirem tahvli loomise võimalus on avada brauseris uus vaheleht ja kirjutada aadressi ribale miiro.new. Sel juhul sulle alusmalli ei pakuta ja saad hakata kohe tahvlile sisu lisama. Järgmiseks räägin tahvlil navigeerimisest. Selleks on kaks võimalust. Kasutades arvuti hiirt või puuteplaati, aga loomulikult ka puutetundliku ekraani. Miiro tunneb vastavalt kasutatavale seadmele enamasti ise ära, kumb neist aktiivseks teha, aga kui soovid seda valikut muuta, siis kliki üleval vasakul seadete hammasratast, seejärel Preferences ehk eelistused, Navigation Device ja Mouse või Trackpad. Mina kasutan rakenduses arvuti hiirt ja seetõttu läheb mul vaja nii vasakut kui paremat hiireklahvi. Kui soovin tahvlil ringi liikuda ilma, et nihutaksin paigast objekte, siis hoian all paremat klahvi ja nii-öelda lohistan tööpinda. Või hoian all klaviatuuri tühiku klahvi ja lohistan tööpinda vasaku hiireklahviga. Sel juhul on näha, et kursor muutub käelabaks. Objektide valimiseks ja nende muutmiseks kasutan aga ainult vasakut hiireklahvi või klikin selleks tööriista ribal Select Noolt. Uurime nüüd lähemalt, mida veel seadete hammasrattalt leida võib. Näiteks Preferences ja Grid alt saad valida tahvli tausta, valge, ruudulise või täpilise. Mina jätan tahvli valgeks. Board ja Board History võimaldab näha, kes midagi tahvlil muutnud on. Hammasratta alt leiad ka oma kontoseaded ehk Profile Settings ja klaviatuuri lühikäsud ehk shortcuts. Kellukese ikooni ehk feed alt leiad tulevikus erinevad märguanded ja teated. Export-nuppu alt on sul võimalik tahvli sisu alla laadida näiteks pildi või PDF-failina. Search-nupp võimaldab teha tahvlil märksõna otsingut, aga töötab ka lühikäsk Ctrl F.
laienduste ikooni alt leiad aga erinevaid rakendusi, mida Miro külge integreerida. Tööpinna vasakul küljel asuvad tööriistad erineva sisu lisamiseks. Select noole alt leiad alusmallid ehk templates, mis on abiks siis, kui sa ei soovi ise kogu kujundust nullist luua. Teksti lisamise tööriist koos erinevate vormindamisvõimalustega. Sticky note ehk märkmepaber. Shapeball on erinevad kujundid. Connection line pakub eri tüüpi jooni ja nooli erinevate objektide ühendamiseks. Pen ehk pliiats võimaldab vaba käega kirjutada või joonistada ja loomulikult selle vajadusel ka kustutada. Pliiatsi all asuvad veel comment ehk kommentaaride lisamise tööriist, frames ehk tühjad slaidid ja upload ehk failide üleslaadimine. More tools all avanevad mitmed lisatööriistad, nagu näiteks Unsplash pildipank, mõttekaardi ja tabeli loomise tööriist ja paljud teised. Kui soovin tahvlilt objekte kustutada, tõmban hiirega üle kõikide objektide, et need märgistada ja vajutan seejärel klaviatuuril delete klahvi või klikin kolme täppi ja valin siis delete. Muide kõik muudatused veebi tahvlil salvestuvad automaatselt, aga kui soovid mõne sammu tagasi võtta, siis kasuta undo nuppu. Sama töö teeb ära ka lühikäsk Ctrl Z. Ülevalt paremast nurgast leiad tööriistad koostöö tegemiseks ja suhtluseks. Näiteks chat ehk vestlusala, note ehk märkmete tegemise koht, kuhu saad lisada näiteks koosoleku päevakorrapunktid, reactions ehk osalejate reaktsioonid ning tahvli jagamise sätted, mis asuvad share nupu all. Kõigi nende tööriistadega tutvume lähemalt koostöö tegemise videos. Lisaikoonid tahvli vaatamiseks leiad alt paremast nurgast. Siin on tahvli sisse ja välja suumimise nupud. Sama töö teeb ära ka näiteks hiire rullik. Fit to screen ehk mahuta kogu sisu ekraanile, full screen ehk täisekraani vaade ja pin map ehk minikaart, kui peaksid suurel tahvlil ära eksima. Open sidebar nupp all vasakul avab sulle aga kõik loodud slaidid ehk frames, teiste lisatud kommentaarid ja tahvli ajaloo. Kõikide slaidide kuvamiseks esitlusena on sul võimalik tahvli üleval paremas nurgas sisse lülitada presentation mode. Selleks korraks ongi kõik. Detailsemalt uurime kõiki nähtud tööriistu juba järgnevates videotes. Aitäh, et vaatasid! Kohtumiseni!